Semua anugerah Tuhan diberikan kepada kita. Kau telah dipilih untuk menerima semua anugerah-Nya. Du, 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 du.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tamulai ma ibadah di Minggu Sadarion 27 Juli 2025, ibadah pukul 10, Minggu Paonopon Dung Trinitatis. Martang yang nahohoma hita. Amin. Tapuji ma Tuhata marende sian buku ende nomor 27 ayat sada rodi ayat tolu. Haleluya hari Minggu. Bar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia,
natun langit dohot panoon. Amin. Nunga dipabotohon ibana tuho ale jolma manang ahana denggan. Jala manang ahana ni luluan ni Jahoba syakko. Imana mangulahon sambing. Dot holong ni roha dihabasaon. Jalamar pangalo haserepon. Maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Sailehon matuhami rohana togu nabadia. Pikiran na denggan dot rohana ringgas pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami asa sonang hami mangolu di bagasan pangondingim. Sai marsi gatung tu hatama hami maradopon saluhut musuh nami. Sai ramoti jalapar gogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tanggihon hamu mapatik ni debata di minggu paunopon dung Trinitatis. Ima patik parjolo rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au baenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohotna di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na ditoru di tano, ianggo tungga besi sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalana, ayona huhumna dosogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton, inggot hamuma parbadiaon hari minggui, dina onom hari maulah hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutan di halakpe, na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Dibaheni do umbain na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudonatorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu di tanonan nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatano sotutu maralohon dongan jolma. Patik sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu,
manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patik na 10 ondo. Au do Jahoba debatam nina debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Si luluon dosani ama-ama tu binoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, binopar ni akan nasogoro hadiau. Alai asi dorohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong di roha diau, naso mangalausi patiki. Ima sahatna, atong ramanggi dogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahona hombar tu patikmi. Amin. Topoti ma dosata dijoloni debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata namina di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jalaro di salelelelengna doa sini roham. Sai marpa muati maroham di hajahato nami jala sai unang beingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa marado poko jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalau sio nami dihatam. Ale Tuhan Jahoba sai unang paingot-ingot pangalau sio nami unang alang asini roham sai urupi mah hami. Ho ale Tuhan debata hatuao nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-bagani debata taringot tu hasesaan di dosa. Adong do dihita situan di malimna songoni, na hudul di siamun ni habangsa di hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin ibana do, pangoluhon ro di ujungna, akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana, nama ngulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hatani debata di minggu paunopon dung Trinitatis, ima natar surat di Mateus onom ayat sia ro di ayat 10 tolu. Tajahama marsikap soreng. Songonon mah pangyang munah, ale amanamina di Banua Gijang, sai pinarbadia ma kuarmu. Sasaut malomoni roham di Banua Tongaon, somona di Banua Gijang. Lehon ma dihami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, sama palisa nami, di dosa ninakan dosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian na jahat, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon, rodi saleleng lelengna, ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin. Tongkong kania
tidakon maha porsiaotai, tongona hina tidakon dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanan di tubuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maon na benit, di pangu humani silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tubanua toru dung ditanom, namulak mangolu dia ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tisiamuni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pa imamulak sogo tutanohon, maku humi halak nama ngulu dohot namate. Au porsia ditondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak namate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin.
Horas madihita saluhutna. Titing dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 27 Juli 2025. Partangyangan Wik, Rabu 30 Juli 2025, masuk pukul 10 siawib, Parjolo di Wik Duran Sawit, Ibagasni keluarga Situa Nyonya Simorakir, Boru Tapu Bolon, Jalan Wijaya Kusuma 5S Strip itu, Duren Sawit, Jakarta Timur. 2. Wik Rawamangun Tolu dan Rawamangun Opat, perhubungan, Ibagasni keluarga Nyonya Simanjuntak, Boru Sibolon, Jalan Paus nomor 54, Jakarta Timur. Tempat pertangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Patoluhon, Wik Pisangan Mananggading Raya, Ibagasni keluarga Situa Jeguat Manurung, Rayani Boru Nainggolan, Jalan Gangpori Opat, RT 008 12 nomor 10 Gading Raya Pisangan Timur, Jakarta Timur. Opat, Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Ibagasni keluarga Alan Bener Lumban Tobing, Gloria Minarda Boru Silalahi, Jalan Lapangan Ros 2 nomor Sia A, Jakarta Selatan, Inganan Pertangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Kamis 31 Juli 2025, masuk pukul 10 siawib, Parjolo di Wip Cipinang, Dibagasni keluarga Nyonya Benget Siahaan Boru Simanjuntak, Jalan Sodong Raya nomor 10 Sia, RT 06 Strip 10 Sada, Cipinang Timur, Pulau Gadung, Jakarta Timur. Nomor 2, Wik Kayu Putih Kamping Pori, Dibagasni keluarga Nyonya Dr. Bahrium Sipahutar Elizabeth Boru Marbun, Jalan Kayu Putih 9 nomor 20, Jakarta Timur. Padidion Nabadia, Minggu 3 Agustus 2025, di Patupa Gereja Tado Padidion Tudak Danak, Ruas Mihuriata Nanaing Mabuan Dak Danak Majalo Padidion Nabadia, Asa Roma mendaftar Huhut Marguru hari Jumat Sada Agustus 2025 pukul 16.30 WIB di Gereja Jala Dibuan Mas Surat Pengantar Sian Situa Wik, kartu keluarga gereja, dohot fotokopi, akte kelahiran Dak Danak. Pertangyangan keluarga Parhalado, Selasa 20 Juli 2025, masuk pukul 10 WIB, maringanan di Gerejata di Patupado Partangyangan Parhalado Rap dohot keluarga, Sude Parhalado dohot keluarga, asa madohoti partangyangani. Katekikasi Sidi tahun ajaran 2005-2026. Katekisasi Sidi angkatan 2025-2026 tapuk kama dohot hato tuan songon natar surat di harotas titing formulir pendaftaran dibuat di kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran mulai Senin 7 Juli 2025, jala ditutup akhir bulan Julion, jala mula atama parsiajaran di awal bulan Agustus 2025. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Hobar tu parheheon lansia HKBP Rawamangun, teksi lansia patupa akad kegiatan songon natar surat di harotas titing.
Parheheon Remaja. Minggu Sadariot 27 Juli 2025, Ima ibadah penutupan Parheheon Remaja HKBP Rawamangun. Disude parmingguan pasidohot do remaja gabi parhobas di parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, doho pukul 10 tolu puluh, Ima sebagai kolektan. Song leader dohot pemusik. Di parmingguan ini sipul majaha titing, adong do madok hata sian remaja, jala sipul parmingguan di patu pado konser mini laho papungu danang. Dewan Marturia Seksi Musik. Hobartu pengembangan organis HKBP Rawamangun, khususnya penggunaan organ gereja, Dewan Marturia Marhite Seksi Musik, Rap Dohot Organis Indonesia, patupa program pelatihan belajar organ, tu aka organis na melayani di HKBP Rawamangun. Kegiatan di patupa hari Sabtu tanggal 10 doho 23 Agustus 2025 pukul 10 tolu sahatu 10 pitu. Doho 30 Agustus 2025 pukul sia sahatu pukul 10 tolu di gereja. Anggiat ma pakobasion organis di HKBP Rawamangun lam tudengganna. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Kamis 31 Juli 2025 pukul 10 pitu sahatu 20 wib maringanan di Gerejata Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun pasahat bantuan tu beasiswa 74 halak penerima beasiswa Ima 10 SD, 8 SD, 16 SMA, dohot 40 perguruan tinggi, sude nama dapat beasiswa asa madohoti acarai. Pelatihan pekabaran Injil bersahabat Manang EE. Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun, dohot Yayasan Badan Kerja Bekerjasama atau BKS Marturia, patupa pelatihan pekabaran Injil bersahabat Manang EE, maringanan di gereja HKBP Rawamangun, tu kategori dewasa, Ima songon natar surat di harotas titing. Pelatihan di patupa ganup hari Sabtu, Ima sia tanggal 12 sahatu tanggal sia Agustus 2025 pukul sia sahatu pukul 14 wib inganan di gereja HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupama hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8 sahatu nasipul. Hobar tu pestai panitia mengundang sude ruas ni huriata asaro jala madohoti di acara ibadah dohot perayaan. Ganup wik dohot kategorial patu pasilua jala di pasahat ma di pesta gotilone. Ganup dewan dohot seksi kategorial patupa acara dalam bentuk pertunjukan atau performance marhite kor musik tortor dohot na asing. Aka kegiatan na pinatupa panitia adorang so perayaan Ima sada Basar UMKM saliling bulan Juli 2025 ganup minggu di alaman ni gereja. 2. Penjualan souvenir. Tolu amplop pesta gotilon. Amplop pesta gotilon 2025 HKBP Rawamangun nunga di parade di joloni gereja jaladung sipul parmingguan
boima tapa masuk tu kotak poti gotilon di jolo ni gereja. Sude ruas ni huriata asa marpartisipasi aktif di sude rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025 di Bagasan Las Niroha. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026 dohok jenjang usia songon natar surat di harotas titing. Ruas ni huriatan na adong dak danak nama rumur songon natar surati boima mergabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka sahat tu bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di harotas titing. Ruas natabah. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas natabah ima. Sada keluarga Bintoni Pandapotan Hutagalung Rusmi Boru Silitonga Rap Dohot Opat Halak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Klender. Alamat Jalan Pahlawan Revolusi nomor 2 Apartemen Tower 5919 Pondok Bambu Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Donald Parulian Sitopul Maria Magdalena Sindabutar Rap Dohot 2 Halak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Petojo. Alamat Jalan Cipinang Kebambam Sada nomor 6A RT 14 strip 10 Tolu Pisangan Timur Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe ruas nadinggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhatta udul maham. Titing nanaing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason Masrin Reynolds Yagian, ruas ni HKBP Resort Tanjung Priuk, anak ni amata naik Herbert Edward Yagian nahinan, Tubuni Inata Lungguk Borusitorus Dohot Oroana Indriati Las Maria Borusijabat Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Pertanian Boruni Amata Situa Alex James Sijabat Tubuni Inata Betsaida Boru Pakpahan Nahinan Pamasumasuon Ari Sabtu 16 Agustus 2025 di Gereja HKBP Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu perbagasondo, Brits Merdohar Siahaan, ruasni HKBP Resort Rawamangun Wikam Kayu Putih, Kapling Polri. Anak ni amata tupal parningotan Siahaan nahinan, tubuni inata Elizabeth Boru Lubat Tobing, Dohot Oroana, Eunike Virgin Ruth Juliana Boru Butar-Butar, ruasni HKBP Resort Pincarung Bogor, Boruni Amata Erwin Arthur Parasian Butar-Butar, Tubuni Inata Jenny Anna Margareta Boru Tabunan. Pamasumasuan Ari Sabtu 2 Agustus 2025 di HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadinggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhatta. Namoding. Nah di hari Sabtu 26 Juli 2025 nunga jumolo moding sahalat ama di Pematang Siantar Pardison Manihruk umur 52 tahun
Kinabaluhon ni Inata Sarmauli Boru Silaban, alamat Jalan Bina Taruna 2 nomor 41 Pulau Gadung Jakarta Timur, Wikayu Putih Kapling Polre. Tuhat tamana mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga Nadit Galhon. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di goarna. Tongonima titing di huriatta di mingguta sadarion. Shalom. Horas madihita salutna. Nah, pinar sangapan amang pendeta uluan HKBP Rawamangun, amang pendeta Manapar Panjaitan, dot sude pendeta fungsional HKBP Rawamangun, Dewan Koinonia HKBP Rawamangun, sude parhalado HKBP Rawamangun, amang inang ruas HKBP Rawamangun, nadiha holongi hami, dohot na mengikuti di live streaming, tarlu mobi tu sude akadongan remaja HKBP Rawamangun, nadiha holongi hami. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas kebaikannya. Rangkaian Parhion Remaja telah berjalan dengan baik. Parhion Remaja tahun ini mengangkat tema transformasi dalam Kristus yang terambil dari Roma 12 ayat 2, yaitu janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenannya, dan sempurna. Kami berharap melalui rangkaian Parhion, hubungan di antara remaja terjalin semakin erat dan kuat. Sehingga ikatan ini menjadi dasar agar kita menjadi sehati, sepikir, dan setujuan di dalam Tuhan untuk boleh melayani bersama di HKBP Rawamangun tercinta ini. Kami berharap dalam penutupan Parhion Remaja ikut melayani di ibadah jam 10, jam 1, dan 16.30 sebagai SL, pemusik, aser dan kolektan, dan tortor profesi. Dan ada persembahan pujian dan vokal grup di setiap jam ibadah tersebut. Ada konser mini dan sekaligus launching perdana digital konten remaja yang akan kami nyanyikan dan ditampilkan di slide. Kami sangat mengharapkan support dari Amang Inang untuk memberikan sumbangan kasih untuk membantu kegiatan remaja HKBP Rawamangun. Kami juga berterima kasih kepada Amang Pendeta Resort, Pendeta Fungsional, Dewan Koinonia, para halado, dan seluruh jemaat yang telah mensupport dan mendoakan kami sehingga kegiatan Parhion Remaja tahun ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Akhir kata, kami rindu mengajak seluruh teman-teman remaja untuk dapat aktif dalam berbagai kegiatan remaja HKBP Rawamangun. Sebelum kami menutup kata sambutan ini, marilah kita menyaksikan video kegiatan Parhion Remaja selama 1 bulan ini. Langkah baru ku mulai hari ini, tinggalkan bayang masa lalu yang pergi. Ku percaya pada janji yang suci, bersama Tuhan ku jalani hidup ini. Oh yeah, langkah baru ku takkan ragu. Oh yeah, bersamamu jalanku baru. Oh yeah, semua beban kini berlalu. Oh yeah, ku bangkit lagi dalam terangmu. Transformasi di hati yang terdalam, ku lepaskan semua luka yang kelam. Ku melangkah menuju terang yang damai, bersama Tuhan cinta takkan usai. Oh yeah, langkah baru ku takkan ragu. Oh yeah, bersamamu jalanku baru. Oh yeah, semua beban kini berlalu. Oh yeah, ku bangkit lagi dalam terangmu.
setiap nafas. Ku percayakan kasih-Mu, kuatkan aku dalam badai yang gelap. Halo semuanya, jadi aku di sini mau kasih kesan dan pesan sama Parheon. Jadi kesan aku sama Parheon ini cukup menyenangkan, dan juga aku bisa ketemu sama teman-teman aku yang beda gereja. Dan pesan aku semoga Parheon ini tidak berakhir di sini aja dan terus berlanjut untuk selamanya. Salam sejahtera buat remaja HKBP Rawamangun. Tak terasa 1 bulan kegiatan Parheon Remaja HKBP Rawamangun tahun 2025 telah berlangsung, dan hari ini akan kita akhirin Parheon tersebut. Banyak hal yang telah kita peroleh dari pesta Parheon dan kegiatan-kegiatannya, baik dari kehidupan secara keberimanan kita kepada Tuhan dan kebersamaan kita di HKBP Rawamangun, khususnya untuk anak-anak remaja. Amang tetap undang, Amang tetap ajak untuk kita tetap bergabung, mengikuti aktivitas, mengikuti pelayanan-pelayanan di remaja. Mari bergabung dengan sukacita. Dan hari ini secara resmi Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun menyatakan bahwa Pesta Parheon Remaja HKBP Rawamangun tahun 2025 resmi kita tutup di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus. Shalom, Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Horas. Remaja HKBP Rawamangun.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna amanginang hahaanggi na binaribot ibagasan Yesus Kristus di Minggu pasapulonopod dung Trinitatis. Hatani debatana sahatu hita imana sian sadamusa 10 walu mamuka sian ayat 22 sahatu ayat 33 hujah hamadihita. Dungi manirpang ma siani na 2 bawai mardalat dopak Sodom alai jongjong dope yanggo si Abraham di jolo ni Jehovah dungi di pajonok si Abraham jalanin nama tung ripasonom muma na tigor rap dohot parjahat atek tung adong 50 halak akan natigor di bagasan hutai tung ripasonom muna mai dang olanam muna hutai alana 50 natigori akana di bagasani daom mai sianho mangulahon sisongoni mabunu natigor rabdohot parjahat tung sobok ko parjahat ma natigori palias mai sianho tung naso uhum ma bahenon ni siuhu miliat portibion jadi nina Jehovah ma molotung jupang au di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor saya ma olanakku nasahut nasaluati ala nasida dungini nasi Abraham ma mangalusi sobakku ale Tuhan nunga sapalahum ahu mamuka makatai dohotho atek pe orbuk jalasirabun au uatung moru 5 halak siana 50 akana pitori tung ripasonommu ma luhut utai ala ni nalimai jadinin nama dang ripasonokku molotung jupang audisi 45 dungi yulahi si Abraham muse dope madok tu ibana nin nama uatung 40 jupang disi jadi ninna Jehovah ma dang hahuaku nasida ala nina 40 dungi ninna si Abraham ma ua unang tung tarimas ho ale Tuhan ala hudat dati madok atek tung jupang disi 30 jadi ninna Jehovah ma dang hahuoku nasida molo tung jupang au 30 disi dungi ninna si Abraham ma idama nunga sapalahum ahu mamuka madok tu haki uatung jupang disi 20 jadi nina Jehovah ma dang ripasonokku ala nina 20 jadi nina si Abraham ma unang tung tarima so ale tu haki ala nama dok ahu dope hola sahalion atek tung jupang disi 10 jadi nina Jehovah ma dang ripasonokku nasida ala nina 10 jadi dungsun Jehovah makatai dohot si Abraham lohama ibana lahoma ibana mulak ma dohot si Abraham tu ingananna disido sahatna amanginang nahinaholonga di bagasan Kristus Yesus secara khusus anak-anak kami remaja hari ini
pesta puncak atau penutupan Parheheon Remaja HKBP Rawamangun. Tentu sahali songon natoras manang songon huria. Totudo kami bangga punya anak molo aktif nasida di huriaon. Nang pesipata godang do penang humurang. Ayolo do pesipata marlujogi nasida papungupelean. Ijolo do nyan hudu lalay lau tupu dia lay ko marlujong manasida. Nang pesipata ikon satabi bababal niaka pendamping na nasida. Hudul tu soro tu son. Alai kami orang tua dan kami para pelayan di gereja ini bangga untuk setiap keberadaan kita sebagai remaja HKBP Rawamangun. Sayang giat mak. Terus magoda kamu di huria HKBP Rawamangun. Nang molobor hatamu marhite na sikola kamu. Saya debate sama mama masu akapar sikolamu. Manang tu dia pe hamu borhat. Dung tamat B hamu sian kalas tolu SMA. Jadi menyala remaja HKBP Rawamangun. Nyala ya, oke, terima kasih. Amang inang nahu haholongi di bagasa Yesus Kristus totu. Marningot dope hita di jamita na di hari Minggu iman na ditamue si Maria doho si Marta Tuhan Yesus ditikti bongo Tuhan Yesus tuhuta Betania di bagas ni namar kakak doho namaradiki. Jaladang 3 hali masa si songonon amang inang boy pajupang debata boy pajupang Yesus rabdohot akan nahina holongan ni rohana jalahita pe dang say 3 hali boy adong parjumpaat tarap dohot debata ima perjumpaan khusus. Naboy taida huaso, naboy taida hagogoon, naboy taida na adong do HP debata. Tidak akan pernah terulang, terjadi berkali-kali perjumpaan kita dengan Tuhan dalam bentuk perasaan, dalam bentuk pikiran dohot pakilalaan. Tentu amang inang udang dohita na porsea tu debata, ala adong memang momen-momen di dia hita memang makilalahon na adong do HP debata mangurupi hita. Na memang tutu si tutu adong do debata pajupang rap dohot hita ubay na porsea hita tu debata. Jaladang sude hita na puna momen-momen ini. Dan ini adalah perjumpaan yang spesial hitarap dohot debata. Jalata ingot ma amang inang. Molo pajupang debata rap dohot jolma. Marhite kehadiran di debata di bagasan ngolutta. Tay na adong do nalaho pasahato ni debata tu hita. 2 hal pasti yang Allah katakan kepada kita kalau Tuhan berjumpa dengan kita naparjolo. Pahoton padanna pasu-pasuna dohot pangurupion natuhita. Sai di pasahat debatado molo pajupang rap kita dohot debata dohonom matuhita firmato dim una koma biar pasu-pasuok doho ima saya adong hata baga-baga na pinasahat ni debata di bagasan parnguluata. Napaduahon moloboy hita pajupang rah doho debata napaduahon naik kosi dohono ni debata do hita ima asa adong di hita paubahon parrohaon pikiran nang pangalahota. Jadi setiap perjumpaan dengan Tuhan dipaingo do asamuba parange, asamuba pangalaho, dina dijupai debata kita. Perjumpaan dalam Alkitab kita melihat ketika Yakob bertemu dengan
Allah. Dan kita tidak dikatakan di situ bahwa itu Allah, tetapi di sungai Jabok, di Sima, bergelut bergumul Yakub yang dikatakan itu dengan Allah. Dan Yakub mempunyai nama yang baru dan dia mempunyai gogonai baru. Napa duahon naboi tabereng di padanai baru ima si Paulus. Dung pajupang debata rap doho si Paulus muba marohana di pauba marohana gatti magowarna dang holagwarna gatti alai doho magatti pangalahona sian silele jolma gabe si jala jolma jalana di bagasa turpukon ima amang inang ditiki pajuppa debata marhite tolu jolma di dok pison ima nabongot debata tu bagas ni si Abraham. Jala ditiki nabongot debata tu bagas ni si Abraham. Dua mana ni dok na tu si Abraham na parjolo pahot pada ni debata tu si Sara ikon pasauton ni debata do baga-baga ikon adong tubuna nang pe ikon marumur 80 tahun ibana ido ubay di bagasa turpukur di dok pola mekel suping ibana mabege baga-bagai napaduahon ima paingoton luba-luba taringot tu hajahaton ni Sodom dohot Gomora. Alani doa manginang nahuhaholongi di bagasa Jesus Kristus. Rabo ido jebata pajupang rap dohot tita na mungkin macai arga tiki di pasaha debata tu hita alai si patah hita dang tapar rohahon adiga do debata mamakulingi hita adiga do debata pajupang rap dohot tita nalau manangihon hatani debata nalaho siulahonota nalaho pahoton haporsyota na debatado madongani na debatado mamasu-masuau di pardalanan ningoluku ubahen moloadong jolma nasai gale na adong ibana sai hurang girrohana madalani arion idama adiga do debata mamakulingi ho marhite hatana marhite aka panurirang nasahat tu bagasta marhite aka hata ni debata nasahat di bagasa panguluata alai sipata boido dang tahilala i amang inang mungkin dang songon jol mahit ay molo didoko sahat tutiki noengon atar songo dia do buhini Tuhani jala adong do jol madeba martangiang say gobar ni Tuhan Yesus do say dipaingot-ingot molo martangiang ibana adong do pesongo ni amang inang alayaw narohaku lamporsea hita tu dewa tatai molo martangia kita dang say gobar ni Tuhan Yesus ibe nata paingot-ingot alai di bagasan haporsyaw nama takas tatadda debata at sugari majo adong akadongata nahurang pamereng dang boy mamereng nasida at tarbohama nasida boy pajupang rapdoho debata menggambarkan isi daripada khayalan mereka tentang Tuhan itu mungkin dang sude beboy hita pajupang rap doho debata bohi dohot bohi alai adong do hatani debata adong do panurirang adong do nabui mabahek kita oddo HP debata ubay porsea au di bagasan parngeluaku dan ini membuat kita semakin beriman semakin kuat kepada Tuhan ido ubahin amang inang isita tangiho katani debata isisa sitong na taida hamubau nirohatta ay disido hita jupang gogo jupang apul-apul dohot pakirimon naibar. Jadi polos ni sahalak amatta dinang mubaibana majako Tuhan Yesus didokon ibana.
anggo di Natal 2025 lasia dorohaku ala lamporsea autu debata mama sumasu debata di sude aka ulauku doho di sude aka yanakoku dilas nirohaki ikon gokonokku jolo Tuhan Yesus bongot tu bagasu ikon gokonokku do Tuhan Yesus bongot tu bagasu songon tada mau liate nirohaku di pasu-pasu ni debata nahu jalo di bagasan parnguluak cupama tiki Natal ilas ni rohanai sian hari-hari sebelumnya nunga di parbaga bahon mana patu pahon na dumengga di pesta Natal anon ilas ni rohanai di patu pa ibana ma si panganon na paling tabo versi ni halak Batak adong madisi panggang saksang naniarsik dalini horbo sop dohot akka na asing songon patudu holas ni rohana dang hola si panganon di parade alai di paias bagasna dang hola bagasna di paias dirina paheanna songon hauduhon hapatutonna manomunomu debata di pesta Natal na laho si halasononna ay bongot ma debata tu bagasu Jupang potari alu jaimana sude mangalopai marhobasi taringotu manomu debata di bagas alai Japang jumpa jam itu ay wadon ay songon nasoroda pe Tuhani bongok tu bagasu ini alai tiba-tiba toradong madisi sahalak inaina dohot yanakonna na tongon haraparon kelaparan saya di parwani mana di bereng parohaun baju ni akain ato di bereng akapahian ni aka yanakonna amang tahe asini rohai tor tiba-tiba Roma udah muse bah ijo mamanisyo Roma hamu tu bagason dingotibana mangaloppa doaw na pagi gudang dohuloppa manga maho inong manga maho anggi ilehom mamangan inatodo ilehom mamangan anaknya dan setelah itu pulang Sai tarpaima alai dinapaima honimana kudang muse mardalani kada danak di jolo ni jabunai amang tahia kada danakon ay nunga malam ay say sodda pe mardalan ay marhuay do kada danakon dispon beriman amang tahe dia do kau maknon dia do kamong non dijo matong tu bagasna hamu kada danak roh hamu tu sommangan mangalop panakin mangam masudia kada danakon butonga makada danakon jaradung manga butonga da danakon mulak ma da danak sahat tu jam 10 na tarpai mai mana tang parnaro alai ala tongon pesta Natal mula maka ruas ni huria namar minggu namar Natal nunga tong aborngin diberengi mana ma tujabu udang dopesi panganon diberengi mana ma hamu amanginang hamu inang roh hamu tu bagasu mangalop padonak kinau di jabuku Roma akka namar Natal itu bagasna jalamangan minum butongan nasida jalan mulak nasida marsa doang nahulopa dang dipangat Tuhani nahugokon ibana dang roy ibana tu bagasu ubahin na protes ibana dinipin protes ibana dinipina jala ditiki namudomon ibana didokon ibana ma Tuhan tidak adil padahal aku merasakan berkat Tuhan bahwa Tuhan memberkati aku hanya satu permintaanku di Natal Tuhan hadir di jabukku ditiki marpesta Natal idok matu iman marhite akka perjumpaan diingot todo sahalak inaina
namale rap dohot anak konna bongot tu bagasmu dileo komangan bahwingot do Tuhan dingot todo akada danak namaliali marmeam-meam nasomangan nasida alai digokoko tu jabum jalamangan nasida wingot to diingot todo ditikito ngamalam akan atura para jol mamula marpesta Natal ala digokoko tu bagasmu dilehok podo mangan wingot im manang ise o nama bahen tuaka nama relea tuaka nama liali tuaka naso dapo si panganon si inumon na tuau doi. Mungkin kita tidak jeli melihat Allah bagaimana menyatakan dirinya berjumpa dengan kita. Alai parohaho ma'amanginang disiamumu dihabirangmu bohade bata patuduho dirina tuhita. Dang sai iko pajupa mata dohok mata alai boido de bata patuduho dirina tuhita wasona tuhita asata pataridahon. Bahwa kita ini adalah orang-orang yang reaktif melihat bahwa Allah sebenarnya ada di sekitar kita untuk menasehati kita dan tidak hanya menasehati dan mungkin itu juga memberi berkatnya kepada kita. Sotung dirupamu, molo adong namar sahi di jabumu, sotung dirupamu, molo adong tamu di jabumu, aka keluarga anak ni manang ise, sotung dirupamu nasida holar sebatas ni namar sahit. Olah sebatas keluarga alai boido dipakulingi de bata akka namar sahiti akka todong tai gabe parhitian ni de bata parohon pasu-pasu tuhita jalaboi parhitian ni de bata akka namar sahit akka keluarga tai mamakulingi hita asa paubahon parohota parnguluata. Di situ terkadang kita tidak melihat bagaimana cara Allah berbicara kepada kita tentang berkatnya, tentang bagaimana kita untuk boleh memperbaharui diri ke yang lebih baik lagi. Totung diri puhamu amanginang akan amar sahiti sudebo bani moladong ison anak konna mulai siat tubuh ibana sahatu nama godang diboto parohaon. Itu tidak hanya sekedar beban, tetapi mungkin melalui anak yang sakit ini, itu juga Tuhan mau katakan, pasabam rohata yaka pardalanan ninguluta. Ido ubahin namang inang, si pata, toy mak, ay molo audo, manangahape huadopi, lobi balganisian na huadopi tujoloanon nunga huadopi. Jadi manangahape namasa, saya sudah kuat. Itu makanya amang inang parohahom. Dang say ikod debata nama mereng napajupang dohot kita alay idama manangise na rotu ngolum ido parhito ni debata mamakulingi ho pahoton haporsyamu jala pauba roha nang pikiran. Napadua ho namang inang. Omma nagabi inti doa syafaat ni si Abraham. Nunga ditangi hode bata masai songonima pangalahoni huta Sodom dohok Gomora. Umbai pola rode bata pajupa rap dohok si Abraham. Jala tubuma tawar menawar antara Abraham dengan Tuhan. Naparjolo tahe sadia, mulai ingok dona kita majanakin naparjolo sadia idokoi pangido parjolo 50, ding 50, 45, dung 45, sadia 40 sia 40, 30 sia 30, 20 sia 20, memang tahe tawar-tawarnya kaina marasonia teh luar biasa. Tadi ada barangon nina 50 yang boy nason nina luar biasa amang inang tawar menawar Abraham dengan Tuhan. Bagaimana niat nisi Abraham mangudihon keluarga si Lot na adong di Sodom dohot Gomora anggiat nian asiro hani debata unang pola ripasono ni debata hutai ala adong do di sina tigor ima keluarga ni si Lot
Marpangidoa masih Abraham tu debata mulai sia 50, 45, 40, 30, 20, 10 dang adong nanggosa dan naporsea naboi haposan di debata di hutai. Amang inang taida do di partikian noengon molope hita madok lam godang jolma na jukat, lam godang jolma na jahat, lam godang keluarga na marbadai, lam godang akadosa na sohea masa, na tubuh di partikian nuengon, amang inang sian na jolo sahat tunuengi, tunuengon molo taringo tu pangalaho ni jolma do, taringo tu pangalah ni jolma do, saina masam do begeon, saina masam do tabereng-bereng di partikian nuengon. Alai tuhita akan nama kaporsiai debata sai holan hamu baon ni akapar jahat sai holan hamu baon ni akapar jahat do napinangido di debata tuhita umbahen omma di dokon tiki parasian napinasahat ni debata di bagasan parnguluata. Karena bagi Allah sangat betul-betul melihat bahwa benar-benar melihat isedo na porsea, isedo na burju maradopon ibana, sai na haholongan na doi jalan na sotu paripasono ni debata, akka na burju maradopon debata. Bahwa Allah betul-betul mengasihi orang-orang yang takut akan Tuhan. Jadi amang hinang, molo di paluas debata hita mangulu sahat tutikino engon boy ma tarajumi omat partikian na pinasahan ni debata tu hita asa dohot kita haduan asa dohot kita gabe na hinalmohon ni debata marhite akapajowon di hari hasusuda ni ngolutta ay tabereng maamang inang ay gudang dono engo jolma mangan na sosia dalanna boy do godang si pangano di jolona, boy do maboan balajo tujabu, alai godang do si pangano si inumon, manang sinamot, nabinoan ni akka amata nang inata tu bagasna, dang marharoroan, sian pasu-pasu ni debata. Godang do akan wengon akayanakon, na mangalo akan atorasna. Dang peduli beto akan atorasna, dang mabiar beto akan atorasna, hape amura holam makidop, natorasta si pata tikidak dana kita nunga taatusi. Ola dibuka pitu ni bilut nunga adong lapatan ni. Alai tabereng maamang inang molo godang pe aka pangalaho na hurang suman di bagasan parngoluatta ay holan hatakku bata pahubang. Adong dodison molo biereng donganna merdu say mana. Molo dibering ala hubering manakin inangin na wasa ay molo hubering imana tabbadosakun ay wasa tabbadosam ido say na asing-asing pahian na say na asing-asing pamereng na say asing-asing pakatayon na gabi mardusayaw di bay adong do disom molo dibering si matuana bibereng paromen na tabbadosana alaniaha salaw muru terus tu paromen na muru terus muru ay say na hurak kubereng terus pamoromekti. Amang inang pahulongan di debatado iya nakon na do hita sotung tarimas debata maradupon akka pangalaho parangeta ay taboto do molo dilos debata hita karijo borhat hita marsogot paborhaton yang nakot tatu perkuliahan borhat hita karijo taingo ma ipe bagian ni tiki ni debatado paingotok kita mubah ma mulak matu debata hita unang bedalam mudalani unang betutul lo moniroham alai paingot-ingot ma asidohot kolong ni rohani debata sotung jolo ripasonotna hita asa mubah hita jalarang mubah begornai molu julung ripas na perpudi na patuluhon amang inang. Tidak dana kau konsep keadilan diau
umur 7 tahun nau, hahaku umur 3 tahun, konsep keadilan diau 5.000 diau, 5.000 di hahaku, iko 5.000 diau. Konsep keadilan diau tikti. Kan kami sama laki-laki, sama besar badan kami. Molo 5.000 di lehoko tu imana, iko 5.000 di lehonomu tu. Amang inang konsep keadilan daripada Tuhan berbeda dengan konsep keadilan menurut takaran duniawi. Konsep keadilan daripada duniawi ini mungkin kita menghitung berat. Mungkin kita mengatakan sakit atau ringan. Mungkin kita mengatakan seberapa besar pengorbanan, seberapa besar kerugian. Itulah mungkin yang kita katakan konsep keadilan dalam kehidupan kita. Alai konsep keadilan menurut Tuhan, konsep keadilan menurut Tuhan memang tikos, memang patardo di hadapan di debata, ima taringot tu hadiriota, taringot tu pangalahota, taringot tu parangeta siganupari. Mungkin boido hita madok, taringot tu pengorbanan, taringot tu ulaun, taringot tu pelayanan, boido hita madok pembenaran diri kita. Alai dianggo debata, taringot tu keadilan, taringot tu dirita, dos do hita amang inang. Ido ubahen, dang pola diri pas sodo memang sodom dohot gumorai. Diri pas sodo memang sodom dohot gumorai, alai yang gosilot dipaiding debata. Lot bersama dengan keluarganya Tuhan selamatkan. Kota itu memang betul-betul dihancurkan, tetapi Lot bersama dengan anaknya diselamatkan. Walaupun pada akhirnya istrinya menjadi batu gang. Soni do debata aminang. Bahwa seleksi daripada Tuhan itu betul-betul terjadi kepada mana orang-orang yang beriman, mana orang-orang yang bersetia kepada Tuhan. Ido ubahin amanginang sotung adong hatat tamadokon molo na burjui say jojo tadokon say ikom ma ngoluna puasa Tuhan parjolo mate jala molo adong dongata natakang na jahat na sida ay puasa Tuhan say tormibur-ibur magudang na sida. Tapi kita melihat dalam nas ini ternyata keadilan Tuhan itu, bahwa Tuhan itu berpihak kepada orang yang benar-benar beriman kepada Tuhan. Itu amang inang. Unang polam pa mga biyakuhi tadi hasianganon. Taringot tu ulauta. Unang pola mga biyakuhi ta taringot tu akadongata. Ay molo halak na porsea do pehita tu debata bahwa Tuhan itu kita katakan adil seadil-adilnya. Tetapi amang inang. Yang manguhum. Nah di hasianganon nang di rodi asusu dan ibu harta adil do Tuhan. Kalau do hita songo jolma boy menek rohata, taringot tu hadiriota, taringot tu keluargata, taringot tu amatata, taringot tu inatata, boy do menek rohata molo ta paida-ida halakan, alai molo ta suku kalakan. Do nama asa dinasida dang tabot. Tetapi amang inang olor sipata boy do berengon sak-sak sasaki songon na tibo bajui songon na tetes mulai sian atas satu turu alai nung nga dikejar-kejar pinjol ayo aino engon sonima baru torina kate ahado handphone inna ahado KTP baru selfie ibana apa tokin naik dikejar-kejar pinjol nama iman. Bahwa Tuhan itu adil kok. Di leho debata tu hita ragam nia kapasopasuna sotung tapi kiri amang inang na hita mana paling hasil. Adil kok Tuhan itu. Bahwa Tuhan itu adil dalam kehidupan kita. Mungkin dang sianon alai sianan. Mungkin dang on na pinasaha ni debata tu hita alai dipasaha boy tu jolma. Ido ubain sotung pola mangapia kita. Taringot tu pabahenan ni debata di bagasan ngoluta jalan aikot tahingot amang inang. Keadilan Tuhan itu mutlak dan itu bisa kita rasakan tidak hanya di dunia ini, baik di sorga kelak bersama dengan Tuhan. Alani amang inang sayang giat ma
Torus si taburju, mula dong nasai juga, mula dong saya na muruk-muruk torus, mula dong saya dong pajupang donganna, saya na holan nama baik, marsak rohani donganna, bahkan manabai dosa di donganna, tapahuba ma rohanang pikirata, asa unang pola, ripasono ni debata hita, amin. Martangi yang mahita. Jehovah debata amanami, sangat hamuliau madiho Tuhan, marhiti hatam, na mengajar hot Tuhan, asa mamudai, asa mangudihon, kami di akana humurang, di keluarga puria, doh dia kaparasauran, ay molo huon dihok kami, ibaga sa tangyang nami, imaluba-luba na siya ko, asa marhamu baw ni roha kami, asa marhamu baw ni roha na humalia kami, ay di pakihodo na sida, nalaho paingotok kami, nalaho paposon, bahkan mangalehot to kami pasu-pasu ng pakirimon. Tuhan Jehovah debata amanami, pasu-pasu ma, akayan ako mo remaja HKBP Raumangun, natongon patupahon pesta parhehion. Tutu Tuhan, bajar do penasida, hudang nai parsiajaran nalaho siulahon nasida. Alai molo-olo nasida marsiajar di bagasan haporsiaon. Marsiajar marparange dadenggan dohon rapakuling nadenggan. Saya anak nahasea manasida di jolom ni huriam doho di joloni keluarga na tua-tua nasida be. Sangap di guarmu mamarhite, pakubasyon nasida di huriam HKBP Raumangunon, asalam di haholongin nasida huriam HKBP Raumangun, magodang nasida di son, marsaur nasida di son, jala tubuh haporsyon nasida di huriam HKBP Raumangunon. Tuhan Jehovah debata, marsogot borhat mahami manopot ulaon pakubasyon ng pardalanan namin. Tuhan Jehovah debata amanami, pakke mahami, marhite ulaw nami patuduhon, ami ma sisian ni Tuhan, ami ma akadongan ni Tuhan, nalaho mangulahon, nalaho pabaritahon akabarita, nauli na siya debata, marhite, kinerja, tanggung jawab nami, songon sisiamu. Tuhan debata amanami, ubah kami akadongan nami na marsahit, nasoboy marminggu, napehak di rumah sakit, nasobinoto ahasahit na, bahkadang sadar ibana na marsahit. Tuhan asi maroham dihami, tatap mahami saluhut na, ima inang Suryati boru saragi, Metyo manurung, Soni parulian si Tohang, si tua ramen boru si marmata, binsar si haloho, oppo si jabat, dohot aka ruas ni huriam, natongon di perawatan, di rumah masing-masing. Asima roham Tuhan, sotung madele nasida Tuhan, alay say di pa ingot-ingot ma, dang sa dia parsahitoni, maribakon hasangapon, hamuliaw nalaho pasahatommu, tuaka na porosea haduan, dohot nuaeng. Tuhan Jehovah debata amanami, pargogoy mahami dinamangula akaulaw nami, molo marsa kami, jala molo tumatangis sami, say holat tuhoma hami marsigatung. Jala molo sonang rohanami Tuhan, padaw masya kami Tuhan, na padaho diri siya debata, alay say tumagom ma say hupuji hami, say tumagom ma huhamulete hok kami, akadenggan basa, pambahenammu, na sahat ibagasan ngulu nami, marhite aka, syukur hormat nami tu debata. Auliate madiko. Ibagasa Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Mari dehita tapasahat mapiliaka.
Lehon ayat 2 Jongjong Mahita. Saikar pujo dihanyalah Odia kadalani Ulang matu Tuhan Yesus si panua kondimi Dan itulah onanamo Tuhan serusami. Martangyang Mahita Ale de bata amanamina di banua kicang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggat doho na saulibasa na mauliutus hupasa tami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho sai calo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua kijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajonmu sai saut malomeni roham di banu tongosong na di banua kijang leho matuhami sadarion hanguluan siapari sai sama dosanami songo panesanami idosa ni dong hana mardosa tuhami unang hami togio tu pangucunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tuton di munabe. Amanginang sato kita paima yana kota lahu patu wigehon atau mini konser boy matoki kita mabege yana kota maredeo pasatai matiki tu anak kami remaja.
tes. Ya. Diamu amanami inanami songonong tabering di julun ima remaja. HKBP Rawamangun sadarion panutupan parheheon nasida. Naing patuduhon kegiatan nasida di julun alani mangido hami tuamu amanami inanami mangido pangurupion sian hamuna. Naing mendukung program kegiatan remaja di HKBP Rawamangun. Syukur